Ole, sirute kachan lam ta galo lam vek chawa. Juni som pania, erin dietlo na London pantor amedebata atlak chan chuina. Full line ain off ti tarlan ne. Erin dietlo na Boeing Dreamliner 787-8. Juni som pania, chetsual khan mi chuang zani somli pakhat zinga zani somli anthia. Atlak na hotel le ache vela mishing mi som ni thitel boken. Kha chena rap lak tatlanga khan mi zani somrukan thiene chena tlen chan chung chang chuina report masa preliminary report cho aircraft accident investigation bureau AAIB chuan ati chuaka he report hi phek som panga chane report a chuan boroka an kan to nuwa engine fuel kalna switch cho cut off ani ti talan ne cockpit voice recording a pilot pani te inbiakna bera pakhatin engwai ngei cut off atia pakhatin ka cut off lo ati boka heta tanga thil lang chiang ta cho engine pani chomna fuel line control to switch cho ain off nin alang ta ne black box atanga alandanin switch pani te hi run position a da let nin engine pakhata chuan recovery sign a oma engine pakhat zo kairo recovery sign om lo ne hetinga fuel control switch pani cut off position a om chan hi engei ni tang kholam fellow nge software lam nge mishing ti dik lo niang ti chu zona lom phenia he report lang zar hi cho preliminary report mai alania thlasom pani nuwa achan chiang jok report ti chua thei be se ne he thlawhna hlo chhoma hian thok tu le pilot pani te hi en fia vekan nia thlawhna khal turin an fit veka an thlawhma in chol hadam na hun an nei thatoka fuel sample lak po en fianin a tha khom dana tha savasutur om lo bokane kumsanga zoko somret vel khan Delta Airlines INC pilot point engine full peklu na switch kha alo off paltoa ma sevan sangan line awangin engine chu anti nung le man hlawa chien na atleng man lo in soene